Péicha ore péicha umi ojejapo esa actividad ko festival. Japo esa por beneficio lo mitã japo péicha radio festival ha peichaháipi ore anteve ko ore roime péicha entre grupo de donde oime ha mokõi mbaraka vende va'ekue ko che hermano ndive akue la opractica. Grupo de donde roime va'ekue. Ore oreko mokõi mbaraka vaikuemi ha upéva ropractica jepi. Ñondivénte ore grupo de dos aja. Ha upégui amo compañero ore arpita aja oĩha año oguereko ha peteĩ arpa vai mombyry oĩ ha oĩ pastoreo zona-pe aja orengo oregusta la kua. Ore ha'e peteĩ familia mboriahu kokueséro na ore medio ndorekói ni bicicleta. Seis kilómetros ore che hermano ndi roju ka'aru pytũ sabadokue o sábado domingokue umíva la amo ore compañero arpita la arpa vai la opractica hag̃ua. Iporãiterita querida, mba'éiko nde la reguerekóva, nde apensáva todas las horas, oimesete ningo nendive. Che tía analfabeto, ndakyvi guasu aja, quizás che nombre aja ojapo segundo grado salvado ndéi tercer grado-pe aike jave la asẽ akue la escuela. Ha che nomboguapýi kuatiápe la che che música ja che letra che che mente-pe como un computadora ja añongatúpe che mente-pe che la che apensa va'ekue la anohẽva che che korasõ jeve añongatúpe che mente-pe ha upéichante che la música ajapo péicha asẽ péicha ajagarra un desierto ja che a un lugar isilencio porãha. Ya cualquier ehendu cualquier cosa neinterrumpíramo nosẽinte avei mba'eve. Che ajapo la letra, la música ajapo aja ha roñeuni por ejemplo che hermano ko entre nuestro arpita oñondive aja ajapo peteĩ ensayo, práctica ha ropéicha ropurahéi una estrofa aja che una parte purahéi aja ha otantea chupe moõi oladopa la instrumento-pe aja la pe música oho porãvéta hese aja. Ha péicha instrumento opracticápe hína otantea la música la arpita ohótapa hese otantea jey ha oike ojuehe aja, okala ojuehe la letra ha la música la ja'e chupe torno ojuehe. Pende poty reta guejy. Oreko la ohupyty la los compañeros pioneros allá la ja'e chupe allá pe aplauso peve ko allá la rohupyty allá pe roho jave ropresenta cualquier festival jaive allá pe aplauso pe aprecio la rorecibía allá de parte de nuestro compañero pionero allá. Ha upéva la de parte de la gobierno departamento acá lado allá mavéva ndorechái oĩmba ko la departamento umíva mbuichaite allá ko ore ko avei ojoaprecia pe aplauso umíva peẽnte. Tuicha mba'e oikuaa vale la oréve g̃uarã aja. Ome'ẽ ore peteĩ kyre'ỹve aja. Ha upéi la ikatu avei ko'ág̃a ñag̃uahẽma jaha jahecháma amo yvate la ñag̃uahẽ pe ipositívape.